Los 3 mitos más dañinos sobre el cuidado dental en perros y gatos. 1. Muchos piensan que los animales no necesitan cepillarse los dientes, pero esto causa acumulación de placa y enfermedades. 2. Se cree que los huesos limpian los dientes, pero pueden fracturarlos y causar lesiones bucales graves. 3. Los snacks dentales no sustituyen el cepillado diario, ya que no eliminan completamente la placa bacteriana. 4. Cepilla los dientes de tu mascota con productos específicos, visita al veterinario y revisa su boca regularmente. Cuida la sonrisa de tu mascota, y sigue estos consejos para una salud dental óptima.